좀 웃고 있죠? องค์ជំរាបប្រកាសបន្តពីដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាហើយសំណាកាជាបន្តនៅព្រឹកនេះអង្គជំរាបនឹងស្ដាប់សក្កិកម្មសក្សីអង្គធំហឿងដែលនឹងសួរដេញដោដោយក្រុមមេធាវីការពារក្តីដែលនឹងចាប់ផ្ដើមដោយមេធាវីការពារក្តីលោកនួនជាមុនក្រុម បាទសូមកែតម្រូលតិចអាចច្រឡំនៅព្រឹកនេះនៅបន្តឡើងការតាំងធំនោះនៃដៅចំពោះសាក់សីនេះដោយក្រមមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមដឹងរដ្ឋប្រវិនីហើយមេធាវីការពារក្តីលោកនួនជាគឺបន្ទាប់ពីក្រមមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមដឹងរដ្ឋប្រវិនី សូមក្រុមលោកប្រធានក្រុមភៀកគីទាំងអស់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកលែងតែជនជាប់ចោតអៀងសេរីមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមបន្ទប់សហនាការដោយជនជាប់ចោតបានស្នើសុំលះបង់សិទ្ធនៅចូលរួមក្នុងដំណើរការសហនាការដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សហនាការសម្រាប់រយៈពេល២ថ្ងៃនៃថ្ងៃសហនាការនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធរបស់ជនជាប់ចោតបានប្រកូលដល់កលាមជីរួចហើយបាទអរគុណអង្គជំរះសម្រាប់លើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតអៀងសេរីអង្គជំរ
ដោយសូមនៅតាមដានកិច្ចចំណើរការសម្មាការពីចម្ងាយតាមរយៈប្រព័ន្ធថតទូសម្រាប់រយៈពេលដំណើរការសម្មាការពេញមួយថ្ងៃនេះលោកវេជ្ជបណ្ឌិតឈៀងខូគ្រូពេទ្យទទួលវិនិច្ឆ័យបាល់ថែទាំសុខភាពជូនជាប់ចោតនៅមន្ទីរឃុំឃាំងនៃអបតកបានវិនិច្ឆ័យសុខភាពលោកអៀងតារីនៅព្រឹកមិញនេះហើយបានកត់សម្គាល់ឃើញថាលោកអៀងតារីមានអាការៈហត់ខ្លាំងពេលដើរវិលមុខ ចង់ក្អួតឈឺចង្កេះខ្លាំងហើយមិនអាចអង្គុយយូរបាននឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ដល់អង្គជំរះគប្បីអនុញ្ញាតឲ្យគាត់នៅតាមដានកិច្ចចំណើរការសម្ដែងការពីចម្ងាយពីបន្ទប់មួយខាងក្រោមសាលសម្មការនេះអង្គជំរះយល់ឃើញថានៅពេលនេះលោកអៀងសេរីដែលបានលះបង់សិទ្ធចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចចំណើរការសម្ដែងការដោយផ្ទាល់ដោយមានបញ្ហាសុខភាពដោយគ្រូពេទ្យបានគាត់សម្គាល់ តែគាត់អាចតាមដានកិច្ចចំណើរការសម្ដែងការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសហការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោតទស្សន៍ហើយអាចសម្រួលដល់ទំនាក់ទំនងរវាងគាត់ជាមួយនឹងក្រុមមេធាវីការពាររបស់គាត់បានដែរហើយដូច្នេះអង្គជំរះសម្រេចយល់ព្រមតាមដំណើរសុំរបស់ជនជាប់ចោតអៀងសេរីដែលសុំលះបង់សិទ្ធចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចចំណើរការសម្ដែងការដែលផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សហការនេះឲ្យលោកអៀងសេរីនៅតាមដានកិច្ចចំណើរការសម្ដែងការពីច
ប្រកបឲ្យផ្នែកសោទស្សន៍ភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់លោកអ៊ីងសេរីអាចតាមដានកិច្ចដំណើរការសំណាកាពីចម្ងាយនៅក្នុងឡុងពេលធ្វើសំណាកាក្នុងថ្ងៃនេះ ជាកិច្ចបន្តអញ្ញាតសូមផ្ដល់វិធីការទៅក្រុមសហមិត្តវិនិយោគដំណាងដើមម្ដងរដ្ឋវិនិយោគដើម្បីមានឱកាសតាំងប្រមុខដេញដោលចំពោះសាក់សីអង្គធំហឿងសូមអញ្ជើញសូមគ្រប់លោកប្រធានលោកលោកស្រីចៅក្រុមតាមម្ដងរដ្ឋវិនិយោគនិងសាធារណជនទាំងអស់សម្រាប់អន្តរាគមន៍
ក៏ដូចជាការលើកសំណួរចំពោះលោកសាក់សីអង្គធំហឿងនេះមេធាវីនៅមុខសុំផ្ទៃសិទ្ធជូនលោកឡាវជុនធីជាមេធាវីជាតិនៅក្នុងអង្គការជំនួយផ្នែកច្បាប់នៃកម្ពុជានិងលោកស្រីមេធាវីម៉ារីហ្គីរ៉ូជាមេធាវីអន្តរជាតិនៅក្នុងក្រមសម្ព័ន្ធអន្តរជាតិនៃសិទ្ធិមនុស្សបារាំងសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាត Bạn xung mặc khốn Chính mong khi bạn lo chân thí Chị mê tử vi nơi khốn ông ca chung mưu này chú bạn này cầm bà chí Bà chú bọn có chị mê tử vi nằm nàng ở đàm đăng rồi lý Xung cổ rúc lục vật thiên xung cổ rúc ông chung mừng bà Đừng mũ hay xung cổ rúc xạ bế tá Xạ bà rìa nhá hay xung cổ rúc đó Bọn bọn chân rùm chiết Để tạm đàn nơi tí ní có tạm bàn tam propon electronic same thing sum akun lok ong thong hueng thai ni khom sum chmiep su lok chi dambong hai sum thlaem no kun da lok ban anchueng mo pi chamngai phdol neu seikam da min namlai neu knong obotok ni chi dambong khom bat sum chmiep su tha ពាក់ព័ន្ធនឹងអ្វីដែលនិស្សិតយើងបានទៅស្រុកបារាំងនោះហើយដែលបានថាបានចូលទៅក្នុងហៅថាបកកុំនេះបារាំងហើយក្រោយមកទៀតបានបង្កើតនៅអ្វីដែលជាបកខ្លួនឯង nhóm chọn chỉ miệt suốt tha nước nông nóng cứ kỳ bàn lực lang nữ hào tha vùng mặt lên nền bạn chấm nói tí mũi khi nhóm chọn suốt tha ta nị sập đài từ sọc răng nó sọt tại bàn châu cho là na ní chia sầm ngắt rư môi dạng mạch bạn nhầm sum ở cuốn hay nhầm sum chìm riệp lục và thiên nâng lục tâm nàng là ca thằng ngõ hay nâng bằng ôn chuẩn chiết rùm chiết cam pi chi thằng mù môn nâng chay sum nu đò miền sạt sầm khan ít nhầm sum bờ thoi còi làng vĩnh bờ sum bờ lục anh nhàn như vậy pi bờ vắt nay ni sắt កម្ពុជានិស្សិតខ្មែរនៅប្រទេសបារាំងគឺដោយលោកអស់លោកជ្រាបហើយប្រទេសកម្ពុជាធ្លាប់ជាអាណានិគមនិយមប្រទេសបារាំងហើយជាមួយគ្នានេះការសិក្សាទីការរបស់ប្រទេសជាតិយើងកាលពីចំនួនបារាំងមិនសូវមានការលូតលាស់ទេហើយបញ្ញាអ្នកចេះរៀនសូត្រខ្មែរមួយចំនួនដែលរៀនវិជ្ជាគឺត្រូវ ត្រូវភាគច្រើនទៅរៀននៅប្រទេសវៀតណាមជាពិសេសនៅហាណូយតែដល់ក្រោយសង្គ្រាមលោកទី2បងប្អូនយើងមកចំនួនជាបងចាស់ចាស់ដែលគាត់ឥឡូវគាត់ចាស់ចាស់មានចំនួនគឺជាលើកទី1ដែលខ្មែរយើងទៅរៀនបានជិះកប៉ាល់គឺសម័យនោះអត់ទាន់មានកប៉ាល់ហោះអីរហ័សដូចសពថ្ងៃនេះទេគឺជិះកប៉ាល់ពី ព្រៃនគរហើយកាត់តាមសមុទ្ររហូតចតទៅក្រុងម៉ាក់សៃនៅប្រទេសបារាំងគឺគិតទៅគឺថាដំណើរនេះយ៉ាងតិចក៏មួយខែដែរគឺថានេះជាលើកដំបូងដែលខ្មែរយើងទៅបានទៅរៀននៅបរទេសហើយខ្មែរទៅរៀននៅបរទេសនេះគឺមានទឹកដៅមានចិត្តចង់ខិតខំយ៉ាងណាដើម្បីក៏មករៀនចំណេះវិជ្ជា មកកសាងប្រទេសជាតិរបស់ខ្លួនវិញនេះគឺជាគោលបំណងរបស់គេនីមួយៗហើយដល់ទៅគឺថាចំនួននោះខ្មែរទាំងអស់នោះគឺរួមគ្នាទាំងអស់ចង់បានឯករាជ្យពីប្រទេសបារាំងហើយអត់មានគិតជានិន្នាការឆ្វេងឬនិន្នាការស្ដាំអីទេគឺទាំងអស់គ្នាទាំងកូនបានរៀនសូត្រ
nhưng cô bệnh trẻ đấy cứ tha sất phía trái sất tới côn nẹt thông chia côn đánh rồi có chia côn phi chuẩn rồi có chia côn nẹt miền một nghĩa thông từ ai miền là từ phía bệnh chun côn chơi từ liền nữ sờ la bàn chấm nón luôn và côn nẹt trái bạch sập rồi cài sập phía rồi khnề khmiền miền ta sờ la vót miền sờ la liền sốt đôi côn nẹt thông thì hỡi tầng bên ở tầng ốc này miền cô bẩm nón trong ban ai cơ riêng phía bởi tì bà răng nhằm xa lời lục áo ca lục đình á lục đề mê thờ bí trong cái này nít thạp tầng ốc này bê nút ọt miền nền nề ca chơi như rưu đàm ấy thế cứ tự đại tầm mũi xa lãnh chiết hơi trong ban ai cơ riêng phía bởi tì bà răng á bì à nà nì cung nì dung bà răng đôi chân nế ban nây thà nhà mách ban nây thà đình hai cái hai thà bà răng hai thà mình đôi mạ lên nít nó cứ mình men khăm ai dân tu tử nó bài bị còi một tiệt hai mấy bận bài bị còi một tiệt bị pro đó là to su vận tịch tứ bề miền bành hà pi mình nên cà ti muối thà tớ to su nú tớ đào phèo nà to su đam bay cài ra chân à sầm quân sầm cúm rứa co to su đam bay còn tại ao bà đằng trên tới dừng non nia chìm nuốt bà đằng từ hơi đôi ở luộc chìa sập hơi nơi chìm non nút cứ bị phục luộc cầm buông tại miền caประโยชน์ khnề rồi riêng luộc sợi nâng luộc sừng cung này dùng để cái hai thà cung này đi miền bị phục pi bà chàng khnề hơi nơi sọc bà đằng về nút cô mình đi cái miền miền Atipol khang nơi khnông hiệp hiệp can yêu bài bát tiệp bàng cứ bỏ bỏ chân out cái miền pi sam sấp dạng tây từ sam sấp từ sai sấp hiệp rồi đối chân cứ ta về từng ngôn nước khang hay chia pi xe nơi khnông mặt trời than nị sắt nâng mặt trời than pành nhà vườn đôi chia nẹ pành nhà vườn thôm thôm đôi chia dòng bộ sạc bia cà mì cứ thân nẹ là bay là bán cứ chìa ruộm cứ miền nền ca chuyên chẳng ạ cứ nẹ miền nền ca đắm mình sư miền tự ngọt bài thì đối chứ này hơi nít sật bom ôn dương mà chìa nuốt đây chìa cô nẹ thống chìa ruộm cứ chìa cô nẹ thống mình chìa cô nẹ thống được ở cái nếp bên chìa ruộm chìa cô nẹ thống về miền về dân chinh bị sẵn cùng mùi sừng cung bò dướng cứ chia sừng cung muối đây chia sừng cung ananicum hai khu các bao dướng chia khu các bao đây miền ananicum bẹp bàn đá hai nâng tìm niệm rồi dướng bẹp bàn đá đào tứ cứ tha đào tứ sọc bà đáng pe nút cứ tha dụ về chuôn dướng mày đẹp nè chụp bà tia nâng đùm nuo đây tha tớ thưa giảng mấy mà đòi ní đó ra giờ mấy đam mấy rốt rụp một đam mấy co sang đam mấy dột từ chui và từ chìa bàn hơi đôi chân đấy co bỏ ra chìa sập hiệp nội dục bái vì chạy chìa pì miền nền nề ca muối nhầm tha nền nề ca đam buông cho tới cứ tha quạt co đôi chìa bong bong mà chìa nuốt quạt miền nền ca đôi tha bà răng hàm một đấy cứ thôi miền nề ca tuấn cứ tha quạt trong ao dương cùng ao miền cả khắng dương to su sầm lốc sầm rùa chỉ mua anh này cùng dương thơm mấy mình to co sang phải chia thứ bờ tay mình tịnh mình đòn mình tịnh mình đòn mình nên cả mùi tiết có chấp miền ở thì bồi bị khang chui chỉ phải sạch bị khang đôi khi mà anh gì mình bị khang đến bà đắng chỉ phải sạch bị bạc cùng mình đi bà đắng co phụ nữ co hai chị bị sai nơi khôn ông bà ti nơi à gì dương ní cả nơi anh đu chân dương ní cứ complete tha bên nút thằng kriem và chăng nơi anh này cũng bà đang ban chiên từ môi trường hiện tiết đời miền ca to su đời lục hồ chung nhĩ hay nơi bà ti chân miền để mà chỉ tung cọt ban chi nè bà được vọt chân ban chi nè đôi chân đây bà được vọt chân chi nè về thưa ao khu mà xa nhiều bài nơi à gì dương bia đội Atipul khang cùng mình đi nữa khang hay nơi bản địa bà đang có khang phong Atipul cùng mình đi khang chuyên nơi bà đang phong nút có
nị sát dương mà chuyển nuốt miền ất thì pol dụ ất thì pol để nị mộc nông area bớt nhiều bài bỏ bằng ôn dương nị mùi hai đối với này nông nị sát mùi chuyển nuốt nó có miền đòi xa miền ca cầm tro pi nị sát của mình đi bà rang phong nó có đại chất có nằm nia thư linh đang xa xa xét mà linh ấy mình đồ nhưng mình đang chụp ảnh chụp máy hàng mà giúp anh ta cái hàng xét mà linh ấy bên tế nick chụp ca sầm ngắt hay để miền bom bom mùi chìm nuốt thư sầm lạnh chật thư dạng này đối với này nick nhóm sầm chia lại bản năng sân sầm một cuốn bạn hồi xa ní vía chia ba bọt bọt sa toàn tại lương lược mình mình thả lược tại một mặt bia bài bàn dồi thế chẳng khi ông chọn miền sưu và tỏ tiết thả ca sớm mai nốt cứ miền nị sệt khăm ai dương chỉ trán đại bàn chơi từ riêng sâu nơi sọc bèng cho nên nhung chọn đăng thả ta tầm nhẹ tầm nôn rồi biên nị sệt khăm ai dương chỉ môi bạn cùng nị và rạng nắng giang mạch đại hay cả ta ấy khá đè chấm rôn hay thui ở cọt nắng ai thả dồi làm pi bạn hà bạn cùng mình đi nắng bạn trôi từ tỉnh nhà thầm nón cho mối bạn cùng mình đi bạn nắng làm bay thui cả sợi sợi chiết rồi mối dạng mạch về nộp bạc nị chi thầm nô từ ngón ấy về mét sa rạc tầm khăn hay chi sầm đồ tẹt tuồng bảo vật sa bảo chiết dương hay chiết bảo hay chi về miền tây mẹ tầm nong chiêm vui ca bị vót bảo chiết dương sập thằng này nè hay nhằm sầm ao côn nằng sầm đồ nè về miền sa rạ tầm khăn chiêu cần lứ bảo bớt đi cam bị chiết dương bảo này dây về hay khi nhằm mình đang chiết dương ai miền tây bị phe sa này đào cầm được mán vấn tế vì mình sẽ đặt một khăn trong cái này, từ đời thông là khi ông lựa làng bính cứ nít sách tiếng ốc để khi ông thà chìa bòn bòn dưỡng cho mình và cản phố khá môn nâng quật tư chìa ốc kết định chuẩn rồi có tư chìa ấy cứ vì mình từ đời là ô được nè ô đảm bây chọn ôi chít ông cô nâng bàn rung rương công thức cao công ao bị bắt từ đây để bóc luôn để bị mùi sát vật hay mùi sát vật tiệt bị chết bắt mình tìm vào đâu được chứ này ta thôi giảm mấy ao chết cam bị chia nắng ban cuồng buông to tới tiết ao đi chầm ran to tới tiết công ao kê chết khang nắng lệ từ đây bóc luôn bán nắng chỉ bành hà cứ lư để khăm ai mà nẹm nè bàn điền sâu thái cứ chọt bánh hà nâng chọt bánh hà nâng cứ thay chế bánh hà cứ mà nè tăng bị đăng ở đây mà tha thơ mấy cầm ai chết anh nhà liệt nâng chế bánh hà cứ lưu hữu bọc mai vấn tế cái nông ca rõ rãi nhằm xong nền dây dây lục tụ sinh ạ mình thấy cứ tha nông ca rõ rãi bia miên bánh hà nâng chế xong tốt nâng chế nhằm mình bàn rô nâu chỉ mỗi bao mắc bệnh khi nhầm bệnh nết gọi mắc cứ thay về bệnh hà chứ bệnh hà thật đam bay ao chiết dương bàn cuồng nguồn ta dương thư dạng mình mùi nói tha dương thư ca cài tùm luôn mình tạm hơi to su tạm miệng kia để bà đang hai một đấy mùi tiết hơi miệng kia xuyên dùng hơi như vậy mà đó thì cứ miệng kia xuyên đúng chỉ miệng kia đây bị phục lộ bị nụ cho na to su và chăng nâng à na ni cung ni dung và đang biệt cho tu tia pin sẽ coi lộ từng oh cứ tha và ti na đã tây lộ từng oh nhưng lộ mình thấy phía diêm châu được nông vẽ phòn được ông hay để cho bà căn được nông đại ca nó sai thì ni mình men ơi tiến bị riêng bộ vật sát thi vật đại bẹp phòn được nông đại ca nó sai cứ bộ vật bạc của mình đi Campuchia tại bản nó
ក្រៅពីនោះគឺមានធៀបសំដែលចាប់ប្រកាន់ទៅលើជនជាប់ចោតនិងភ័ស្តុតាងនានាដែលមានការចាប់ប្រកាន់ទៅលើជនជាប់ចោតនៅក្នុងក្របខណ្ឌវិសាលភាពនៃអង្គហេតុដែលបានកំណត់នាមធ្វើសមនាការមិនមែនសុំពេលវេលាទៅហើយប៉ាប្រាស់ពេលវេលានឹងវាមិនមានបានរួមវិភាគទានបន្តិចបន្តួចនៅក្នុងការស្វែងរកការពិតនោះទេការតាំងសំណួរទៅមានការរៀបចំ កិត្តគូមែនតើចម្លើយដែលតបមកវិញគួរតែរួមភាកទានស្វែងរកការពិតនៅរឿងក្តីនេះបាទសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសូមបន្តប្រធានបទនេះបន្តិចពាក់ព័ន្ធបរិបទនេះដែរថាតើ អ្វីដែលគោលនយោបាយរបស់បកកុម្មុយនីសនឹងវាយ៉ាងម៉េចដែលធ្វើឲ្យនិស្សិតយើងនឹងចូលរួមជាមានន័យថាស្ម័គ្រចិត្តចូលរួមជាកម្លាំងនឹងថាគោលនយោបាយគេនឹងដែលធំធំអ្វីខ្លះដែលហើយវាពាក់ព័ន្ធនឹងបុគ្គលភាពហើយវាពាក់ព័ន្ធនឹងកម្មសិទ្ធិនៃបុគ្គលដែលអត់ គោលនយោបាយរបស់ធំធំរបស់បកម៉ាលេនីនបាទបាទសំទុះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់សំណួរបន្តិចបាទខ្ញុំបកលេនីនខ្ញុំក្នុងតាមខ្ញុំក្តាប់បានដែលនិស្សិត ពេលនោះអត់តាន់ប្រកាសជាបកពេញជាក្រមលេនីនបាទលោកប៉ុន្តែខ្ញុំចង់និយាយសរុបដើម្បីកុំឲ្យវាឆ្ងាយចង់ខ្លីនេះចង់ខ្លីថាខ្ញុំចង់និយាយថាហេតុម៉េចមូលហេតុអីបានអ្វីដែលធ្វើឲ្យនិស្សិតខ្មែរទាំងនោះមួយចំនួនជ្រើសរើសមាគីឆ្វេងនិយមបាទអញ្ចឹងខ្ញុំឆ្លើយរឿងនឹងបានទេលោកបាទ ព្រោះថាបើយើងជាប្រទេសជាយុវជនមកពីប្រទេសខ្ញុំនិយាយនេះជាការពិសោធន៍របស់ខ្ញុំដែរពីប្រទេសតតៃលោកយើងទៅដល់យើងជួបប្រទេសនឹងយុវជនចម្រើននិយមហើយយុវជនចម្រើននិយមភាកច្រើនវាមានដូចថាយោគយល់យើងគ្រប់គ្រងយើងដូច្នេះវាធ្វើឲ្យ មិត្តភាពរវាងនិស្សិតចម្រើននិយមនិងពីតតៃលោកនិងហើយនិស្សិតចម្រើននិយមនៅប្រទេសបារាំងនោះភាគច្រើនជាមាននិន្នាការជាកុម្មុយនិស្តហើយអានេះជាមូលហេតុធំដំបងមូលហេតុទី2ដែលឲ្យខ្មែរនិស្សិតតតៃលោកមានតែខ្មែរទេគឺនិស្សិតទាំងអស់ជ្រើសរើសមាគីឆ្វេងនិយមពីព្រោះទី2មាគីឆ្វេងនិយមមានកាលចំនួននោះវាមានប្រសិទ្ធភាពដូចថា បដិវត្តន៍នៅស្រុកចិនបដិវត្តន៍នៅប្រទេសផ្សេងៗដូច្នេះវាមានឥទ្ធិពលអញ្ចឹងបាទខ្ញុំសូមសរុបពោលនិយាយទៅវាវាឆ្ងាយពេកបាទបាទអរគុណបាទឥឡូវខ្ញុំចូលមួយចំណុចទៀតពាក់ព័ន្ធនឹងការរៀបចំដំណើរវិលត្រឡប់របស់លោកហើយនឹងជានិស្សិតទាំងឡាយដែលមកស្រុកខ្មែរវិញបាទថាតើ មុននឹងយើងរៀបចំដំណើរដែលអញ្ជើញមកវិញហ្នឹងតើការទទួលព័ត៌មានអ្វីខ្លះដែលពីប្រទេសខ្មែរយើងផ្ដល់ទៅខាងនិស្សិតហ្នឹងធ្វើឲ្យនិស្សិតហ្នឹងយល់ថាវាជាការត្រឹមត្រូវហើយចូលមកស្រុកខ្មែរវិញ ខ្ញុំ សូម ឆ្លើយ សំណួរ នេះ ហើយ ខ្ញុំ សូម អធិស្ឋាន ខ្ញុំ ជា សំណួរ ដែល ខ្ញុំ តែង តែ ចោត បញ្ហា ខ្លួន ឯង ហើយ បើ តាម ខ្ញុំ យល់ គឺ ព័ត៌មាន ដែល យើង ទទួល បាន បើ យើង មាន ជំនឿ អ្វី មួយ ហើយ ដោយ ពួក យើង ខ្ញុំ ពេល នោះ យើង មាន ជំនឿ
lừa vây mũi đối dương cái hai răng hai sách đối dương chồ nị cài ấy mũi cứ tha bờ sân chia Obama tha xa po là miền nơi bạch chân bạch tì sẽ xì tha chạy đài giang na có đó thì có dương ọt chưa đây vì bố tha dương chưa ấy mũi dương chưa được bon bon dương được chưa lúc khi xâm phôn dương chưa lúc hùn nâm được chưa dương túc thác quạt nước đôi chìa đôi chìa và put và thô và xong chân đôi tha nẹ đôi tha đôi chân hay dương bỏ tê thì dây tha giang mấy coi dương dương mà chứa dương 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 chỗ chết đáp tà với đề về về đôi tha chia chùm đàm bấy bực thẩm trư tam tức chất bỏ dương về nút đền chừa và nâng nhầm nhầm chồng vậy hay po đầm biên đầy dương bá nó cứ po đầm biên đá dương từ tua tam rồi dạ đền khang lục yên xà rí nó có sắp xá dân hay dân chăm ta chứa dân chết thì chưa tam qua chẳng đó hay dân à cả sai ấy lư phi cả rô cả sai như nhỏ thêm ấy chúng ta như vậy những thà nâng chia bỏ trả cái bọn nhưng anh ở chứa anh chưa ta phong bong phong bong bong anh những nhầm sẽ đốt tới đấy về phần nào mà bạn ở cuốn hay kim chong đăng chấm nói đã thà dương ban thiệp chọn tầm ná vừa từ lóp màu và tê dương bình hay nợ pin lúc hai ấy ban chia cả vừa tầm ná rọ bò nị sệt ba nhập vòn rồi mùi một tray địa chi ca đã nợ bò tê nắng vừa máu trôi tới tam pê càng lần ọ ta lúc đăng chấm nội nít đã với mùi dương bình สภาพกาเปนุคือถ้ากาหาปีปีโจปฏิกรรมเยอะเตยแต่กัดตามไปกังถึงอ้อบานอดเมียนอดเมียนกระปาลหอนาปฏินาเซนติสปีจันปีปฏิจันปีเจียมเด็ดเด็ดโดยเช่นนี้ถึงอ้อเนี้ยเตยแต่จีมาดอกปีกังหายปีปีกังโจปฏิกรรมเยอะอันนั้นถึงบัวสกมาเป็นนุ่งเชื่อเมียนกะเบียไอเก้าคือเมียนพลอยจอดจิ้งตาตามไปกั้งหรือมวยที่แบบแบบออกคุณจนนึกเปลี่ยนได้ยื่นบานเติดดอลคางเติดดอลไปกั้งแต่ในไปกั้งนั้นกี่คือดอกโหดនិយាយចំគឺថាទៅដល់នោះគឺមានដកហូតអីវាយអវ៉ាន់របស់យើងដែរអត់ទេបាទអត់អត់មានទេពិតមែនតែពីកាំងពេលនោះជាសម័យបដិវត្តវប្បធម៌ឯងប៉ុន្តែយើងមិនគេអត់មានធ្វើអីយើងទេបាទអរគុណជាពេលដែលយើងជិះយន្តហោះមកពេលដំណើរជិះយន្តហោះមកភ្នំពេញតើការដែលសហួយសដាអីគឺយើងចេញខ្លួនឯងឬមួយយ៉ាងម៉េចមិនសុំបីតើយើងចេញខ្លួនឯងយើងសល់លុយប៉ុន្មានយើងប្រគល់ឲ្យអង្គការទាំងអស់ដើម្បីទិញត្រាក់ទ័រដើម្បីកសាងប្រទេសបាទអរគុណតើនៅពេលដែលយើងមកដល់ភ្នំពេញពេលមកដល់ភ្នំពេញគីបានបញ្ជូនអ្នកទាំងអស់នោះទៅនៅចំណុចណាបាទហើយបានធ្វើអ្វីខ្លះនៅទីនោះយើងចុះពីកប៉ាល់ហោះខ្ញុំនិយាយសរុបគេដឹកយើងមកចូលមន្ទីរក15ហើយគេចាប់អប់ចាប់ឆៃឆេវ៉ាលីយើងគេដកហូតសភៅវត្ថុឬក៏
mà xin thọt ấy vô từ ngõ tới hay kì đình ao dương nơi chỉ mũi bom phun dương này màu nơi bị chia bị to không mà anh ít nhầm dễ ta phía tràn bởi bộ nhầm trong bị chia đấy miền mà chỉ luôn tiết ắt chồ co đọc làm thế được được mình mà chỉ luôn được đình tu được co mệt phe nhầm phát cái được ok được ấy cái vô tới cái đằng từ cái đại ná và còn hà cội máu khơi chỉ muốn nơi tu sai anh đang chỉ hướng mũi tiết được nhầm ắt đăng thì bạn bạn ta nực pil để một đo cả lại để dương ru nơi hói hay khi tha tại tại một vật chung màu ập rum tha ao dư nướng co sang luôn bạn ta à co ca co sang luôn nưng vì chỉ lẹ khăn cho bà lúa ao dương co sang luôn tôi chỉ cả sẽ có tôi chỉ cầm mà có rồi mỗi co sang luôn nâng tôi chỉ cầm mà bà rồi bỏ không ai hóm rồi mỗi chẳng mệt sầm nua sầm khán vấn đề nhầm sầm dây đời sầm khép tìm mũi cả dương mà đó dương khát khom liên sốt đam bay cò sang luôn đam bay ao đôi rồi chia chun cam cò cả sì cò hay ta to cò sang luôn thằng on nó dương cò sang luôn hói đợt dương sầm khơm tha ông cá vô dương từ thưa càng nghĩa tam sầm mặt tập sầm mặt tập cách bỏ dương anh đi để đi chia cà phê sau bỏ nhóm hai cho tam nhầm dối chia chia để cho thực chất bỏ bỏ ô nhiễm từ dương ở ban nước hơi thay từ chia cà mà bà lấy cà phê nước đi về còn là kịch chẳng vấn thế đó là kịch để đó kịch là bình tới giờ nơi bàn mà dạ tới khi thay việc co sang luôn thời tí tiên xoay tí tiên tại dương ọt miên sức thị ấy dương tí tiên khuôn dương dương vay bàn tạp bàn tóc bàn áp khuôn dương dương bàn tóc bàn áp mật phẹ dương đầy màu chỉ mỗi cái này vấn tế dương ọt miên sức tí tiên nẹ nà mũi đai đàm nàng ọng cà thì đôi chứ này bà bê nà dương mình sẽ bài chất rưu có ọng cà thương chế bà chia trước đấy ọng cà thì thật tí tiên thằng ọt này vấn vấn dương dương cái ao dương vô cái thà nẹt đầm nàng ông cá cứ chia sạch chặt thổ ông cá bàn này tha sạch chặt thổ ông cá bàn này tha cà bịch đôi chứ đấy bờ thiên ông cá nó cái thứ ấy dương cái đó coi dương nơi từ ắt miền sứt tì tiền cái gì vậy ở quân trán nơi chùm nội mùi tiệt thành nơi thằng ngày đọc bằng pi mesa cho năm một quần bộ đội chết sập rám ta lục bàn đăng tế thà ca chấm liên và chia chân tranh bị tì còng lùm bính nút thà ta đăng po đầm miên bị bờ tây cam bờ chia nắng ta một chỗ bài nạc lá để lục bàn đăng đấy bà nhóm bạn đang đòi cả nước nhóm chi làn mồi mật phe mà nè nơi lơ spin sập đang spin mirabu cái mu giống hay đa sư lưu sâu thả chấm đi phải chia chuẩn bị phần ping bệnh tật cam mật để nẹp bạc và anh để cần chỉ cốt là nó vẹp thôi nhớ áo chạc của bọn gì phải để đặt gì đó nó đi phải chia chuẩn trên bị phần ping chẳng đôi thợ nếu bệnh tật cam muốn được bồng ai đào hỏi tới bên kỳ thư ca nghe từ đó mới chưa kỳ bên tới bà bên bệnh tật ca mình bốn ở chưa bà chết chấm nội năng người chết thì thà pi lại bay chết phải ám phím dương từ tua ban po miền rằng thà ta mà chịu cho
cho phần này mua chủng luôn tiệt đôi thà phần này cái sai phần này bòn miếng xem xem thà ta vì nhức nhóp thì kịp sai nâng thà ca chủng liên nâng việc bắt bòn chết ấy dương ở chưa mấy phần đại ta bòn miếng ở nâng vì thua ở dương bán lên đăng hai đăng tiết đó vì sự kia thì chuyện đây đó mà. Dương bàn đằng về nước bên là dương on đôi tha dương mình khơi ca sẽ đây nơi dương mình khơi ca sẽ đây đôi bằng ôn dương để về tình yêu nơi nông sọc thế bà dương nơi ngài nói cứ dương về miền tu sơn nạp xây nhà ca sẽ đây mỗi là tu sơn nạp nơi nơi ở rộng nước xây về nông bên là sa pôn miền kỳ chập sa pôn miền chỉ thấy sa pôn miền ở ra chiếc kỳ chập như vậy chờ đây bên dương đôi chân gì về mỹ dương dương chưa sụp được ai mối hay dừng sau châu cho đạp xây để về tùy năng ca dừng vô lấy vậy bạn cuốn carpi mật sơn mến cái lô bàn gì bị ca to su vấn nã đây ca to su vấn nã ní việc căn tài sự sáu năng ca chặt chia sợi rễ con ong cuốn ban này cả cầm chặt sợi rễ con ong cuốn cả để luộc thọp ruộng nơi bằng tro bảy ta thọp miên cả này để miên bạc cô ná trời ban kề đặt toàn là cám rồi đặt tốt đòi xa nơi miên ban này nơi miên cầm ai vẫn nặng con ong cuốn đại rồi thì hay thà ta toàn là cám nắng vía chỉ bảy hết ở vậy. Tuần cam để miền ca chư chạp dân kín về khuôn vì tuần cam ăn miền ca vài đom chòm thẹt đấy nhưng mình đã khơi nhé nhưng tăng vì miền đã băng thứ bài nhất là anh xây chiếc co nhưng mình đã khơi nhất vấn đề về chỉ tuần cam pleasure chất được mình nước dưỡng kỳ mưa nghĩa nhá kỳ tha phụ bằng ấy nhưng về ăn ban ca thì phụ bằng ấy về thư giang mấy co sang luôn ở bàn ấy phụ bằng ấy nít chỉ chạm cửa bọt phụ bằng ấy anh nó biệt thuẫn là nó à cuốn lúc bàn lực lang tìm sờ mình phòng đá cái thà nữ bằng thổ bái thân nữ cầm ca cướp cướp ngọc bòn lục yên sri hạt tá lục thuộc trở bàn kỳ prap tha lục yên sĩ cục cồn bằng tập bài nâng bì pin ná một đài và nhưng xong bạn chạy tới đam mê bằng ổn dưới nhóm rồi nâu bằng tập bài miền bì dạ tìm mối môn dương khi ông đây là hóm từ chùm rộng đây là hóm cứ nông khai nông môn khai nông khai đọc bí xin nằm ở phần bốn rồi chất phẩm mùi nâng khi ông mình bán đăng thà ta chùm rộng bằng cái bài nâng nơi khổng cả cực rộng bỏ nạ nà thế bà phần tế đà khi ông dây thà bằng cái bài để khi ông trở lọc bí đây là hóm mình pi khai môn thẹn đồng pi nhất cứ nắng bằng kim đăng chỉ bát tha bằng ra bài nắng nơi ca nơi cầm thân nơi ca cột cong rồi bỏ lục yên sĩ bỏ quạt mở từ tua bụi dương ấy nắng đầu kim bàn tha thì bái mình sao mình hai bạn học cuốn mà chúng nói mũi tiệt là
bàn lực lang thà lục yên sĩ gọt ở miền ở tập bồ khlang nè rút thà bật sân ba sầm đạch xe nụ chong thuê vây muối tái yên sĩ mình chong vĩnh nụ và vây vấy có mình ai thuê tập bàn này ní ở nơi không ai cả xa y bấy sạc cao vườn bớt lấy tập bò tiếp vào mùi chia phía xa khám ai mà ta chụp nội ní lúc ban tự tu bò miên thà ta tu bò miên đăng thà miên rương đăng cao lang để ở thế bà nhưng chưa tha ai xa ní phải trầm trái bộ trúc bê vi lên ó yên sĩ quất tại tại ao kiệt đắng tại tại dễ cứ tha ao kiệt đắng tha quất nó chỉ đầm nang và chi chun hay ai xa chun xây tiết ở nông con chi màu tha để đôi tha và dân kịch lấy thì một việc phải ăn khá lì dị dụ ý tí được được cho chuẩn phơ để kỳ thảo cả xong chơi lúc rồi mới được ý Merci, Monsieur le Président. Bonjour, Monsieur le Président. Bonjour, Mesdames et Messieurs, Tribunal. Bonjour également à l'ensemble des parties. Je suis désolé d'interrompre Monsieur le témoin et Monsieur l'avocat des parties civiles, mais simplement, il y a eu des références à un document et nous n'avons pas eu les ERN en français et en anglais. Je voudrais savoir si mon confrère pourra avoir la gentillesse de nous les donner. Bắt đối xa bùng tài rốt chẳng phim xung và tòn thì phim xung tự lọp tự cao hình tích bẹp bọn nâng ai kia xa đế mà rồi xa muối xa lắc muối chọt pì y ở ấn khmái sôn sôn học sập prám cao sấp chất sập hầm bầy hay y ở ấn pi tiết ở sông chăm bộ ní cứ chia sẽ đây bậc ca rộ bò ní sắt cam sắc xa ca rấy môn trầy rì chí ca dô thía à tây tạ chôn phía khuôn đòi bằng khóm bà ru nơi ở rộp nâng ảm rịch xong bật thaym tí thạ y ân mạnh mẽ phía xa ông lế xôn xôn mà phải bấm bấy
ខ្ញុំសំណួរបន្តទៀតសូមនិយាយច្បាស់បាទថារោមតាន់ឃើញទេប្រាប់ថារោមតាន់ឃើញទេចាំពេលណាបានរើកឲ្យដើម្បីផ្ដល់ជាលេខឯកសារជាភាសាបារាំងនិងភាសាអង់គ្លីសុំអគុណលោកប្រធានឥឡូវខ្ញុំសូមជូនបាញ់មិញដែលខ្ញុំយោងលេខឯកសារ hay chấm pu ai cái xa đê rồi xài muối là muối chật pí tài tiện năng chun ý ăn bà răng năng mai bà răng năng ong lê bà Good morning, Mr. President. If some change look maybe under a chair, can I look on here? If I may assist my colleague across the stage, I would like to rely on that document at some point, and I do have the ERN numbers at hand. I could provide them very quickly. មន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការទទួលឯកសារពីមេធាវីកាលពីក្តីយកមកជូនមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមនឹងរដ្ឋធម្មនុញ្ញដើម្បីពន្យល់កិច្ចពិភាក្សានេះហើយកិច្ចពិភាក្សានេះទំនងជាមិនមែនជាថ្ងៃចាប់ផ្ដើមដំបូងទេយើងធ្វើដូចជាជិតមួយឆ្នាំហើយ ở quân bạn lục viên thúy khi ban rock khơi lị ấn ai cái xá đi mà rồi sai muối sla muối cho pì bạn miên tại phía xa ông lễ sông chun ông lễ sân ở sôn học sập bầm muối ha sập bầm pel sai sập muối làm buồn phía xa bà ráng cứ sôn sôn mà phây bầm bấy chất bầm bấy chất bầm buồn đo sôn sôn mà phây bầm bấy bẹt muối 54អរគុណបាទដោយសារមានបញ្ហាដូចជាផ្លែកបន្តិចនៅភាសាខ្មែរនិងភាសាអង់គ្លេសមានតែមួយទំព័រទេដល់ភាសាបារាំងច្រើនទំព័រមែន
Sống tốt lộ bật thiến. Bánh mình nhóm tờ tùa khang lộ mê tử vi. Your Honor, again, if I may, the French document is on the case file in its entirety. The Khmer document is on the case file in its entirety. There are two separate English translations of different length. I would suggest that my friend read out the French and the Khmer. Those versions are on the case file in their entirety. ប៉ុន្តែលោកមេធាវីបានបង្ហាញឯកសារដែលខ្លួនបានបង្ហាញនេះតែទំព័រជាភាសាខ្មែរ 06 63 97 និងជាភាសាអង់គ្លេស 06 63 74 19បានន័យថាតែមួយទំព័រទេស្រាប់តែចេញជាភាសាបារាំងនេះវាច្រើនទំព័រ ការបង្ហាញឯកសាររបៀបនេះវាអត់ស៊ីសង្វាក់គ្នាទេយ៉ាងច្រើនអាចខុសគ្នាមួយទំព័រទៅពីរទំព័រប៉ុណ្ណោះជាភាសាអង់គ្លេសមួយទំព័រទៅជាភាសាខ្មែរពីរទំព័រដែរសាទំហំអក្សរវាមានខ្នាតខុសគ្នាបាទហើយលោកស្រីមេធាវីលោកស្រីអ្នកបង្កើតបញ្ហាដូច្នេះមិនចាំបាច់ធ្វើអន្តរាគមន៍អីទេ ទុកឲ្យមេធាវីដែលជាអ្នកមានភារកិច្ចក្នុងការលើកឯកសារមកដេញដោលជាអ្នកទទួលខុសត្រូវយើងមិនអនុញ្ញាតឲ្យលោកស្រីនិយាយទេទុកលទ្ធភាពឲ្យមេធាវីដែលជាអ្នកសួរដេញដោលម្ចាស់ការក្នុងការស្វែងរកនិងផ្ដល់លេខ EON នៅក្នុងកិច្ចដំណើរការរបស់ខ្លួនសំទោសលោកធានដោយសារការស្រាវជ្រាវរោគរីអ៊ីអិនខាងបរាំងរកអត់ឃើញទេគឺមានតែភាសាអង់គ្លេសលោកបន្តទៅមុខទៀតហើយប្រសិនបើលោកផ្អែកលើឯកសារ លោក ត្រូវត្រៀមមកហើយក៏បីត្រៀមមកហើយនៅលេខEON ទាំង3ភាសាដោយអ្វីដែលភាគីនានាបានធ្វើកន្លងមកជិត1ឆ្នាំហើយបើគិតតែត្រង់រឿង01បើគិតទាំង02ផងដូចយើងធ្វើនីតិវិធីនៃការដេញដោលរបៀបនេះច្រើនរយៈ2ច្រើនដែរហើយមិនគួរមានបញ្ហានេះកើតឡើងទេ Chúng nói nít nhưng mà còn thầy chọn xu tờ lục xạ giấy thà nợ bì đại môn đại dương riệp chọn thầm ná trên bì Paris nó miền thuê sẽ đầy bạc ca mùi đại ớt hỡi sẽ đầy bạc ca nâng dương miền ca và chung khía dạng mách đại môn trên sẽ đầy bạc ca nâng xung quân chỉ tôi tới môn nồng máu cái thà từ đây bạc cả nấy chỉ chỗ nồng là thà cả tàu sú chặt xa đầm bay vây miên chạ cả port nồng ananikum hay nồng penu cái thời đây bạc cả ăn miên bị chung khné chứ còn thà diệp chính nè đình nè thì tôi khó thở nó kì thôi tới phần là khi mình đăng thì pina nè nè thôi còn đăng tha chỉ nè chết nát chỉ mùi lục yên sợi mà
Lúc miền trăm là thế thà cái nông sẽ cái đặc cả nắng bàn lực làng nữa chúng nó thông thông ấy là đây mà. Chúng nó thông thông được nhóm trăm như cái thì muối về được nhóm máu nó cứ thà thì muối thà kỳ thà bơ sân chìa bơ bà sân chìa ông ca bạ đi bọt nâng bìa prey say xâm thuốc bạp bà chìa đi anh bà tì anh đôi xa phuôn miên chạc kỳ bọt nâng à nà nì cùm xài nó bà chìa bò rốt mình gom tố hay gom mình ai miên chìa dùm nè bàn đây nâng chìa nâng chìa đại khi ông chạm chìa kì nâng cứ thà nông tự đào thống cứ chẳng hay tí pí cứ tha bằng hai pí ca to su nông nông tí nó cứ vì cập bung tập học hơn cứ ở nông về bánh ha sản xuất đấy được nhóm chăm mình phải nông sản xuất pí là lúc rồi nơi bằng thờ bài nâng ta kì đo nơi sợi phía bởi mùi ca tùm nhạc tùm nôn khi nâng nông cầm rật nà đá bởi mùi ọt miên tế bà chia sợ rốc sợi phía chia bị đại ọt miên trái phép để ăn thịt này để dưỡng ao con ông sùng cung tham ăn à vì ăn miên còn lại miên là con ông mình ti ấp rung chứ lúc còn lại thì có bà sự thật ta nơi pi là run nơi là con ông chùm rôm nữa ta côn mấy ta kỳ cầm mâu từ nào đấy bà mình không kì bầm mối ở nơi mà đóng kì thưa càng nghe phụ mình đái hai kì ơi hai gặp phụ mình đái phụ rừng mí kì chụp ơi hai mai rừng phụ rừng bà bà y tam dương sinh cục trả hết bộ từng ọc nế chìa côn chai rồi bỏ ọc cá đối chứ này về ọc miền cua xa về ọc miền đối thà dương hai gặp phụ mình đái ấy không mình vấn tế ca nhầm nơi co đập rắm cứ nhầm chấm mấy mấy cái ao để biên chén chiên phụ chả chả phụ về nhầm đưa số mấy mấy tha để về khởi bài phụ chả chả về tha bài chú còn về bài bọc phụ biết còn ba chiên mấy miền ban đây tha về còn ba đôi dương thập ngày vẫn còn ba chiên mà chúc ca bằng riêng nghiên mình ta miên ca bằng riêng mình đó tam chim cái đạp bán tam chim khơi ra chân nào sầm pon đôi dương chiệp hay là ra chân nào pon nó nông cam bị chia thập chia thập đại nó bảo miên cái hai miên xuống sắc sao thì cá phân về ăn miên đi bạn hay nơi nếu khi mà đăng xã coi vậy mấy phần nếu không mình ti ở bên đó miền còn kịp bình yên ở mấy những liên sâu ấy và co ấy khá chẳng dịp bị xét thông thông ở mấy lưu sâu tại vị trường dương khi nhom của mà sánh ông ca ở miền phần đan thì chơi mà ngày lưu sâu tại chắc về chuyện chuyện đã bọt ở đây là đây nó dương khi nhom ông ca sánh ông ca ở miền phần đan đừng ấy chết còn ha cái chiến ơi chiến đã bọn chắc bên là hiến sâu ấy ở hiến miền mà tây miền chậm nào miền ấy ấy được trong được bàn khơi như vậy miền khác cái bình yên bên khác khi bình yên ở bắc cọp ở ấy chắc bên là ở ở thà miền cả sắc xa số buồn ấy ở miền ấy mà
tùy từ bên kia ao cái mấy diện thư cả thịt cam thư ấy ấy bò tuồng chú đứng ấy ấy giống về khả năng chân và chất tớ khả năng mà dạ ca để lục bàn luôn nơi nó miên chuột khơi cà riêu ở pìa này mà dây sợi rốc mà mình ta nêu co đập pram nêu chìm luôn đó thì mũi nẹt mao bò tê ăn miên sứt riệp chom ca chìm mũi bong pha ôn nông sầu cái chạy đại thà bò dưng bò miên dụ chuôn na mình nẹt đôi thà về khắc khơi để nề ri na mũi mao để chìa cam à bị ba được cho nhẹ cục cong được ấy mao khơi chẳng bình chất ấy nhưng ăn miên sứt điệp cho một tí một con cá chỉ muối bằng ôn mùi than cứ hơi khi nông để về khi nhom rồi đấy cứ bằng ôn nhưng chỉ rúm nẹp mao bò tê miên cá chỉ muối khi này bạn nẹp la nội đội miên mình nhom la rụng phơ có cái chăm một ca nâng sọc của nơi tôi thả nở bò tê hết tìm luôn một ca nâng tê hai và nhận hai đó mà sọc tới có mình là khắc ca chẳng hiếp cho mình thì có ca chẳng bình thả mình tì ca nâng nhầm chạy làng với nơi bê lực nhầm rồi nơi buôn xe nắm nâng mình khi mình đại ảnh đi nhát ai bọn ôn màu bị bò tê mất phẹt nhầm màu bò tê điệp một cô ca chỉ môi nẹ mù than vẫn là pil pil là khi rìp cá nước ta khi rìp cá vẫn mới tam từ miền bờ lóp rồi mùi tam mặt cú rồi mùi tràn vẫn mới bạn về rìp cá thì mùi mệt phẹt nhắm đi nhắm tam nhắm đang mất thì điệp chầm đừng mà đong nó bị đong nhưng mình chắp bên miền mình kịp say mệt khi nhắm mà nẹt nó còn điệp cá cứ cá nó đôi còn chụp chung khi này chẳng cá hay đôi chân nhắm anh tình tuổi mười khi này chẳng thấy hay nó cá thấy nó bên để bị sau bỏ khi nhắm khơi để khi nhắm khơi mình để bỏ ôn cá để nơi để khi nhắm chân bị có đọc pram hơi môn từ đó rung chạ cái từ khác cái hai là mình ti cả sự cảm lúc nhầm bàn khơi kỳ rượu chom cá đôi những cá nắng lưới sâu kỳ như vậy phần kỳ rượu chom cái ao nó phụ dương khi nó bọc lại nắng bọc lại để mình ti cả sự mình ti đến cái hai đến mình ti cả sự cảm nó cứ giờ cả lại đây cái ao phụ dương khi nhóm mà nơi sầm nặng mà dắt môn vô chạy khi này từ tam rung chạm hơi nơi cái này nó cứ cái này mình ti ở đình cụ mà sông cua nơi chết mà học chia lại sẽ bập bị đau mà bỏ nhầm chạm sẽ bập nhầm cái này tới khi mà học chia lại sẽ bập nơi khang thứ bốn được chứ này khi gà nó nhầm miền khi kỳ điệp cho mình ti một quả cá chỉ mới miền lục trên on còn máu khi điệp cho nó dụng chuẩn kỳ điệp trong ca đôi mà kỳ ao khi nhom buộc khi nhom nó bọc tia nó chung bình nó đầm bay ở đây điệp trong mình ti ca mình ti vì mình bằng ôn phải mà phay nè hay kỳ ao khi nhom bọc tia ấy chung bình buộc dương nhom bọc nó hay tạm nhom đầm máu buộc năng nơi mũi khi nè bàn mà dụng nó hay từ ai ở cái tàu chạy tàu bạch thì đó nhưng mà nâng chậm nhưng cho nơi khnông long đại bàn rồi nơi khnông là bò cam chìm tay nấy chìm xe nơi chùm rùng băng tàu bảy nấy tại bàn đăng pì tha ca bọc sầm át không mang để ở đấy mà về sẽ rất nhiều cá nước đôi về
Bên tham đại nó khơi chân thà ta nó biến nút đại dương luôn nơi chung khnì mình chân bạn đó chân tới miền ca chạ trên miền ca dòm nước trên ấy chân ấy xưa thà do trên hơi miền nhạ nắng ban chơi mà quên đại ọt nó biến là ẩm lòng nóng à bạn. Ở nắng chiều bà tập phụng ngồi ngồi đấy cứ thà nẹt chính miền pì miền nẹt chính cả nắng nẹt chính hai bài khi hai trụ khi với miền đài miền đôi thà cả phụ dương khi nơi cò đọc rằm cái nắng khi phụ nhưng mà đọc liếm á thì miền mà chỉ muốn cái ao thì nữ chủ nông ấy môi tiện tà lây chủ nông tà lây nhưng mà đang nơi ná và nâng lại thư xe nắng đầu phụ môn từ đến phụ kịp chun phụ nhom từ rồng chạ được qua từ sẽ là thế cả thị than rồi nữa nâng bàn khơi cái này nâng chia cả khơi nâng nâng chia cả khơi cái này vì chia cái hai thà lại cái nặng cái xe phần kẻ vì nâng cái vô tới ở đây khơi như vậy cái vô tới cho bạt vô tới bạt chụp xe từ nơi nơi đây có hóm nó cứ sao môn nơi chìm rộng đây có hóm chắc bác cứ tha cái vô mà đong buôn đom nẹ mà đong buôn đom nẹ hay môn vô nó cứ tha hiệp trăm kỳ hiệp trăm chun cá kỳ đốt tray kỳ chun cá kỳ cạp muôn ở từ hộp tam lâu nẹ thưa tầm ná hay dương từ ở nấy thưa sờ bãi chun mình phải của mình đẹp nẹ ở bàn trình giống nó sờ bãi còn được thì hay nẹ trình tới nó ở đây màu bình còn tha còn đăng tha hai kỳ từ vô từ cái lại na rồi chùm rúng rồi cái lại mình thay chùm rúng nó từ cái kia vô mà một pin mà thơ ca ấy ấy tam sao mà phê bọc luôn phần đội lục chiệp hai kỳ thả pin nó về ở miền phố ở miền ấy ở miền cả sai ở miền là ở miền từ tua sao bớt ở ấy miền ấy vừa chẳng phần này dưng có ở đây nó sang sai thả vô tới sao làm anh nó ở mà bạn sùng mà cún trong nốt mũi tiệt là ca bìm sờ mình thì luộc thả nó pin nó kì ao chột chúa tự đầy cả hòm thì luộc nâng luộc bàn chột chúa tự đài thì khi chọn đằng thả tá chôn nẹt là ọt bàn chột chúa nâng còn nơi bằng đồ bài cả đáy rồi mũi còn tên nào bà của cõi máu lục bàn chơi màu bằng đồ bạch bình tam nhầm nói tha thì mỗi nè cho chúng muốn chỉ tìm mình chọn tới nè cho chúng muốn cho chúng muốn ông ca chọn vô cái ná cái vô tới còn cho chúng muốn chơi rụp hiệp ấy mà mình thấy hơi nhẹ để ăn bàn tới nợ bằng bài đá đưa co cái vô tới lại là tiện sinh tiết đọc nhầm từ đây còn bà tới nhầm ăn đăng ấy mà còn còn tha chụp buộc luôn nhầm tua nhầm từ ba mươi giá bọn lại nhầm để còn lục sợi rồi sợi nó còn của giấc còn bàn từ đầu đầy hòm nó ở đây có ọt kỳ vô từ bàn đó cả nó nằm tới có ọt khơi của còn còn cả phụ nhầm tới nó khơi còn ọt bàn tới hay còn nước nông chất hay kỳ chạm ở đây còn màu với nhau kỳ vô chạm ở tới gì mùi khi gì vân vân đầu khi nhầm
nhóm tàu ba mươi giờ đó khi qua tới khi nhà tàu chỉ mỗi côn bay nè chỉ mỗi bong bồn mật hẹp xây tiếp cái này ở đây qua đoạn khơi bạn ở cuốn bạn chấm nốt môi tiết khi than nơi tin nút tay tới miền cả lực và chùm xoài tị tiền trong đăng thà tá miền bàn nhà mối để cả làng thế thì cả khổ sở là thò ấy ta lục miền bàn chụp đấy thà kim miền do à rương đang do màu ao bắt đặt nhà làng vinh rồi mua dòng mình ở thế mà sầm bên kia sầm nu tức sờ thò cho lừ sờ thò nề ri bờ rõ đu sờ thò ấy nhưng chẳng đừng chỉ bắt sầm chia sẻ bạn sầm tu đời xa bạn bọt sầm ấy nó dương thật khổ sờ thò vì pành hà sờ trầy bờ rõ bạn nơi về dạ về để phụ dân trong miền đất nơi băng tây bãi nơi cực về vì lẽ đó nhưng mình chạm tha miền pành hà năng biển khi phụ nhau mà bị bỏ tết đại miền pành hà sài thôn đại miền pành hà ấy chạy từ nông ngư năng địa bàn trước chấm nốt mùi tiệt thà ta vì miền pành hà đã cam pin pi thân nạn để nhận được nom nâng đã ót từ lừa nhận để dừng ru nơi tin nứng pi pành hà người hà thà rụm lốp xếp son thập vẹn để ót thế bà cặp bất nhom ăn ai thân thản bán còn là nơi ta khai lưu sâu miền mình đi mình nè để ní có lưu sâu mình bịa cha mà đam phần đằng nhom xong còn thả anh nó còn lục chọt bài nhà nhom anh có nhom dây chân thấp bên kia bên đất nhom ở đây lưu sâu ấy mà ok bạn khăn nông chấm nâu đây bom ôn này chơi mau bị bỏ tiền thằng đó ta lục mình bạn chụp lần ná đây chỉ chuẩn triệt hiện tịch chạm để ở tiếp bạn nhóm miền nơi đây có hôm chụp xét nhóm miền nục sao ri đó là ô hay nhóm chụp mùi mật chạm mà nè để cả nó còn dễ thà còn tự nhiên nơi là mấy vấn còn nơi cầm gì mùi nhom hay thằng ngày muối còn sẹt thằng nốm hay nhom trộm lưu sâu mai nhom đẹp thà sẹt thằng nốm ở vô đây từ bố vô say rước chơi bay buồn một tiếng nữa từ hai con khơi nắng nhom mình là sao ri mùi còn phần này chơi khơi nhà còn ở nơi cầm mùi cháu hay còn nước lỏ hay hai cối máu kỳ vô quạt tập bạn thôi mà đăng kỳ vô tập quạt tập bạn đòi mua hạt ấy á phần này cu phải chẹp phong đá tha nơi chìm rụm nơi đây có hôm được chìm rụm xem xét tục chiên là chi miền hà mệt được có ấy dương ở đây bạc can ở đây bạc can đấy phần quạt nó còn nhằm sạch chụp nhằm bộ miền sạch mình đồng đó còn nhằm chân chỉ mỗi kỳ mỗi ai những đó mà đi trở về anh đang chia đôi thờ anh đang hướng bỏ qua đấy bên chìm pu cà tẹt tuông chìm mũi pu dương khi nhóm ở đây bạc can ở đây ấy còn chìm mũi anh sa lục bàn dây đôi hai thà cà hộp chỗ ấy còn hộp thòm là anh đang kiếm chọn đằng thà ta vì miền cà cầm hết là môi bị nhận được nòm được nòng cầm để mưa cả có thử của quạt thế tha là cả là anh ở nhằm sẽ chú cư miên pành hà
tới miền ca cầm hạt trắng rồi mua dòng mạch bạn. Bởi bà anh dây đấy, bởi anh dây chăm thế. Nhưng bởi dân nâu ní, được nhóm nâu bà dịnh nâu bà răng ấy chăng. Bởi dân can sạch na dân ở hộp sạch chú. Cái thơm hộp ấy mùi ở dân nhàm tất là nó về chọp á. Và dân nâu chìm hôm cho anh chìm hôm được bộ dân nhóm chăng. Bàn miền sạch mà đón tương ọc này về hìa tự mọt đấy. Và đôi chân này về cái nhóm mình chạm thật kỳ phải không ở con hộp dạy chú đưa hộp ấy nhưng mình chạm ấy nhưng mình ai dễ ấn thật vì ọt còn nhóm đăng thật về ông ca kỳ ọt miền gọi là thật nè là chuẩn chị Islam nhưng ọt thư dạy chú coi này anh nhám tới ở đăng với ọt miền đấy bà ọt miền đôi nơi sọc phải ăn nơi sọc bài dịch ý tế ở đăng với ọt miền chẳng như bà. Nhóm xong châu từ bạc bọt thầm mấy mối đây như dây em bị sát sá hay nâng tình nhìn thử lọp. Là ta nơi bị đại lục chơi mặt đò nơi bị đại lục chơi mặt đò thì kỳ rộng nánh. Ta lục sẵn kết khơi bọt ở rám nâng. Ta miên ở xong rưu mùi miên xây nơi khăn bọt ở rám nâng đại ọt thế bà. Nhưng mà đã khởi được xong ấy thì mới tí pí nhưng mà để khi mà tập cắt tam từ lệ vật lăng cá phải vừa lăng vật lăng cá nhưng mà nơi bị dụ chuẩn miền bong nhưng mới cắt bu anh nhưng mà ta mà đong cắt tam nắng nhưng ta anh cứ lấy mờ anh nhưng khởi bị hiểu vật lăng cá để khi mà tập mà lấy nó khởi đôi chia đôi chị thủng chú cứ được ấy và nhưng mà ăn khinh chú cái bà còn ha nhưng mà ăn miên đôi cha về ăn miên say thì nó hàng nở nồng buồn ọc cún bạn sầm nua trong cày và nhóm tha bẹ pon đang tầm niêm tầm lọp này đấy hạt tá nơi nồng bọp nắng pi là dương cơ rốt bộ chi ấy muối tá ai dương thui bàn thế hay chìm xét cái nơi pi là dương bồn chồ chăn am khmer ấy ta cái miền ca và rộp dạng mạch đẹp. Đôi khi mà lúc sau đi đôi cái miền bồn chồ chăn am bồn ấy thế còn bồn động phơi mây xa chẳng chi chìm nè. Chị chìm nè, nó kìm miền thơ bồn cặp chụp mùi bồn ở đây khó mà cặp chụp mùi ấy chứ. Ừ có cái tờ hồ chụp hay ban mà thơ bồn ấy mùi chẳng phần phần thả. Cả vì nó đôi giờ khi mà ở chạm tham miền ấy cả vì nó phần chuồng cá đôi giờ bồn phôn dương bê khá hờ. Đôi chả ở miền hướng xa lập bạc ở miền hướng ấy đôi ở miền cam thì ở đây khơi mà ở đây khơi. Ở cuốn đây xa riêng bẹp bòn nằng tầm nhìn một loại mịn đáy thà đôi lột bàn lực làng bánh mến thà lột miền mật chạm chẳng ta mình kết khương gọt thà miền ca gọt miền ca cà rụp tam tầm nhìn nữa gọt đại ọt thế bà. Kiếm ọt khơi như bạn. Bạn xong ọt khôn bạn ạ. Chị trán hơi khi nhóm xong thay mình ọt khôn thầy lộ xạ xấy hãy hãy bí lý khi nhóm ọt xong mùa hơi bạn xong ọt khôn bạn. Bạn anh lên đến đọc về xong lòng mông xong rã hơi ngồi mẹ phá cả xong rã một phê này tí chạp bí lý tớ tớ hốt đo mông đọc mùi các bạn một phê này tí xong mà chương trình bình nhầm mây mà to cái tầm là ca xong là ca hôn rây rõ tờ ba tờ là ca rộng rùa phát đo là cái này xâm rạp xạ xấy nơi bật tục rung chấm
សម្រាប់សាស្ត្រីហើយនឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់ត្រឡប់មកកាន់កន្លែងប្រតិកម្មវិញនៅវេលាម៉ោង 11:20 នាទីសម្រាប់ចុះសូមជើញក្រោមចូល